Үтүө күннэй Иннокентий Михайлович Хатылаев аатынан Баайаҕа орто оскуолатын бэлэмниир бөлөх иитиллээччитэбин, аатым Хаата Пальбит, сааһым алта. Столяр диэн бас ууһа, столяр илиитинэн тутан-хабан остуоллары, албастары, анньыылары оҕорор. Столяр диэн туттар тэрилэ эрбии, молотоох, сүгэ. Ити барыта туһалаах, бэйэтэ туспа аналлаах, мас ууһа буоларга үөрэниэххэ уонна сатыахха наада. Мас ууһун идэтэ дьоҥҥо-сэргэҕэ наадалаах, болҕомтоҕут иһин махтал.